kisun ding jo hi. Hitichun mission na. October lang ta. Ka lungthim a ti sei lang, ti thina ko ti sei ti. Tele na pu nei nunsah le, na chan. Pu nei mang, pu nei nunsah. Ai le ta ko. Ai bang chun, pu ta nong chun. Tan mang ko ai. Hichun, chun nang pastor pu hi. Pu hi. Kanop ama kom lai, ama. Kangaisa, kam ti le. Ahung ji in, ahung bang le, ahung ji in. Nangpa, kei bou, tan. Katoh khom ti ho lou, kakije. Kachang bou ka. Nanghon ho, le kasim dom dom, le katem dom dom an. Hou in lang nadon da uva ahile, achangseh in ima kahi jou poi, eihung tipeh ma te bol te. Ahung ging ji. Hijeh chun, a kon a chun, Thanksgiving ceremony by family of L.K. Hengnam. Many participated in the Thanksgiving ceremony organized by Mr. and Mrs. L.K. Hengna in their residence at Songpijang, Haflong on October 15, 2018. The ceremony was organized to thank God for blessing that their eldest son, Kaimuang Hengna, has successfully completed the 5-year course of Bachelor of Divinity, BD, under Senate of Serampore University and got appointment as church promoter under KCC Synod Assam. Tampi jong hetsah ding lom ho jong ana kihetsah thei pon. Ajeh chu kiling chang lou tabang khat na program. The program was conducted by Elder C. Thangyu and was graced as minister by Reverend H. Haolai, Executive Secretary of KCC Synod Assam. Kache masanga hi, L.K. Hengna and his mother, elder brother N. Hengna, son Kaimuang Hengna, and others spoke on the occasion. Asim dinga jong kilom jong jong kahi pon. The minister, Reverend H. Haolai, delivered the main speech, and all the gathering prayed for Kaimuang and his family. Itabang akipah dem tin ka ngaito in. Later, feast was served to all participants and children. Amaho hi ana sol jin Bible sima. Kei chu khatvei cha jong eina sol kha pon. Ajeh chu ei tahsan lou jong hin tin. Asim nom dinga chu. Bible sima kache patna pena BD ka sim ma hi. Ka u Len hi ka dongin. BD hi ipi meaning ham, ipi ham a full form tin ka dongin. BD jeng cha jong hi a meaning ka hepon. Chun, silai ache masang a kasei le. 2012 chu ahin, IYF a International Youth Fellowship noiya kana um lai, missionary a kana um lai hi. Hichea chun BTS toh government kasim uvin, ahile, amaho chun Nicobar Island langa hilou le, mun dang a eisol go uvin, kum khat train kibol jou teng le, hiche langa chu Korea a che kit ding kum khat train kakibol ding. Chuteng le, mission field langa chu thot ding eiti uvin. Lampi chu ahung kikhel kit in, langa chun kahung potdoh in. Hiche langa chu kache ngei ngei ahile, ka insung mi jouse kadalhah ding, ka houbung, ka khosung mite jouse kadalhah ding. Hilanga chu houbung pastor khat kahi ding. Ahile, thil ho chu kangaito un, Pathen thilgon jong hin tin, 2013 a, ETS lama ahung kihil un in. Kei, ka tahsa lama jong hat, kahat pon, kamit jong ahat pon. Lekha simna a jong kaloi le kagolte ahin. Teng le assignment kabol teng jong le, ka u Len te ho in, ka parem te ho in, ka u Go te ho kadong jin. Hita chun, amaho eikithopina jal louva chu kei jong kal kana se jing in. Hiteng le, tunia kipana maicham ga kisim BD kahin jo, result ahung soh a chun, ka teacher hon eina tilkhou ho jouse chu kangaito le, Pathen in eingailut dan, kei kachan chunga, kachan dinga lom jong hilou eichan khompi ho hi kangaito le, loupi kasa in. Hiche jouse hi, ipi dinga ngai, hichan gei kalhun thei ham kiti hi. Keiman Pathen tahsan ing katin, ha kibol ing katin. Ama nung hangsan teng del jong leng. Hiche ho jouse chu min eitaopi ji jal ahin. Minu mipa ahin, tehse ho ahin. Pakai na thusim ho ahin, missionary ho ahin. Tia, ana tao ji ho ahin. Teng le, laiya Songpijang Christian Church ho, adehset a amahon, sum le pai in jong eikithopi uvin, eikipapina jal uva, hiteng le Assam Synod ho ahin. Amahon jong, tahsa le lhagao hin nasatah in eidopsang jal uvin, amaho chunga jong Pathen kathangvah in ahi. Pathen in keiho insung bou kati pon. Hijouse hi eingailu uvin. Ama dinga kin bol dinga hi ikipe a hangsan tah a iding ngam teng le, Pathen eichunga lunglhai teng le, mi jousen eikipapi e ti hi, eima insunga jong kamu thei in ahi. Tujing Kalungdong behseh in boi nang vang. Lekha hi sim tau. Matric hi jouvin lang. Lekha hai ta. Na kivah na kikhen in von ti kovin ati kati. Ka velel si mong mong in. Hiche na chung bu ma chun Pathen lungsetna changin matric chan bou asim dinga kati. Amit hat lou jeh in lekha hi ading bangin asim thei ji pon. Ahile ahung sim, ahung sim in, Henulin, pastor sima kache ti. Iti thu tah a pastor sima nache ti ham. Bible sima kache. Degree ho jong ga jou ta din lang ahilou a. Lekha chu lekha nasim thei ding a na ahile. Degree beh ga jou ta din. Tulai a pastor iga ti jeng ahile, lekha them lou behseh jong. Mi lekha thepna gam, hitan thepna sanna gam, computer age ti nati u hilou ham. Degree beh jou lou a, Bible sima nache ham lou hin. Kaja nom mang hi, hivang chun. Avel in ahung kit in. Henulin kache teitei angai. Pathen in eikou, um thei kahi tapoi. Ahi, Ahilou le ta chu Pathen kouna chang kha nahi a, kipa um behseh jeng a, che jeng in. Ache ding kona jong chun avel, avel in api jong taona hung mansah jin keihon jong kataopeh. Vana panga, ajou a jong Lai thempu hung hi peh uva. Christian ahung hi nung uva hi, kapa hi, thempu kiti le, Christian lama thempu chu ana hi kit a, kapa, Pastor Satkai pa chun ana sei jing in, ama hin, apan gal sat lai in, Pathen in gal bon eipe tia ana sei jing ahi, he jing tauvin, avel vel in aman jong eiseipeh uvin. Hitobang a chu, Japan gal a hung doh doh a kona hi, gamthah, lai chun gamthim kiti jin, gamthim solchah ana toh a, tulai in gamthah iti in, hiche lah a chu ana bol a, ana pang a, phat ham chan a chu, Pastor chan jong chu ana hi, ana mu pha ahi. Ahivangin la alekha sut jong chu hahsa tah a, asim jong hahsa tah a jeng a, ana bol a, hiche chu gut tah a ana bol. Hichu matric asim lah uva chun, eihin seipoh dem kati le, eihin seipoh kit ding tapon. Tichun, khat vang hi, pa nung jui khat beh um le ti ho chu kaga gel gel lai tah in. Tia Martin Jairem hi, ahung kigo thut jeng in. A upa jong anom pon, apa jong anom pon. Kei chun, kalungthim a chun, Pathen vang hin, angaito hin, tin sunga kona hi. Ipu te, kapu te ho, nungjui dinga hi, ti chu kagel in. Ahile Jairem chu kipat in, lekha chu, Bible chu kasim jeng in. Chun kei jong khatvei vang chu, ahung lungmong hoi in, ipu te nungjui dinga chu khat aum tai kati. Ajou chomkhat in, ajou a gasei bang chun Kaimong hung kipat kit jeng a le Kaimong vang katahsan jou hi, ajeh chu. ETS langa kache le, BT ho hung jou thei kit ta. Ti ho chu gave ta hile. Ajou a pan gasei bang chun kei jong la cheng khat in jong kithopi kha lou, iti lama chu ava u tam. Kadong jong kadong nom ji pon. Ahivangin aman ahung sei tan, Pathen in apui ahi jeng atin. Kaimong hi keini jong kum li tabang chu thana hung khompi hon in, tua kapa Kai in asei banga chu, chu the thu jeng hin, lungkham a jong ti lou. China lang jouse Imphal a min hetsoh kei tabang. Ila kathei thei in. Tuni phat a aman kum li, kum nga sung BD simna hoitecha ahin pass in le. Chubana Synod sunga church promotion atohna. Synod in ahin peh kit le hiche. Pana jal a chu KCK te hin kou, promotion a ang kha teng jong. Golu tah a kanei tauve, chubana nang lolhinna a hi Pathen in lolhinna napeh na jal a hi keihon jong kakipapi uve ti vetsahna jal a hi. Ahitia leiset a hithei tampi min sum le pai hilou sana dangka hinla Christian te dinga thupi pentah Pathen thu hi nakivop jing jing ding tina jal a Bible hi kahung pe nom uvin chi. Lungsetna nangman KCK mina neiga sangpi ding hin ti kasu kaphat man jona hung jing in ti. Phai, kati teng nanghon. At jousen hin ti teng u, hiche chu thupiu hi jeng hen. Phat jousen. Tou taute. Ka kihe uvin lang. Ding jouse chu. Ichan chu tahen, pipa lai chu. Kingainom chim chim chi jeng tan. Pathen thudol a, ikihoulimna diuva. Phatum khat sung a dinga kachang khen chu hile, thangvahna maicham ahi toh lhonin Pakai a kipa ding, thangvahna hi ding mong hi ti ahi. Chang khatna lai lele hin sim tange. Solchah Paul in Philippi mite henga lekha athotna bung 4 chang 4na. Pakai a kipa thanom jingun, kit leuvin kipa un. Nachonnem u chu mi jousen hihen, Pakai anaiye. Pathen henga lungset kithopi nge in taona hin mang kate. Hallelujah, amen. Kakipa un, namin theng kathangvah un ahi. Vannoi a hin mi asang ja ana peng, achung voma, kidang tah in hiche insunga chapa len pen, Kaimuang, nalenggam kin bol dingin nahin kouvin. Tuni hin ama hatna hilouvin, nalungsetna vanga kilhaitetna golsetna Bachelor of Divinity degree ho ahin jo a, tin le, achana kin bol te insung ahiuve ti photchetna church promoter ahinauva nangma maicham ahin sem thei ho hi, mi asang ja nachan jou lou kachan ahi ti kahet jal un, hallelujah, namin theng loupi kathangvah un, nang kipa thu kasei ahi. Kalah uva hin nangma alai a hung ding in lang, hung vaihom in lang. Chihna themna sanga nangin neikou nau hi, nangma nungjui kahinau, nangma mije he a, nangma khonung tah teh kajui doh thei diuvin, tuni kin mangchan, ama keu hilouvin insung mi hin chuteng le houbung mite jouse hung khom ho jouse hung lunggel ngaitona thah in neipol un ti ni changa chu Jesu Christa mina kathum u ahi. Kipa mong mong jengin, tuni hin, hiche insung hi Pakai in asumil pon, alhacha, Hezekiah lengpa dammo chungchanga lunggel a hung kilang chu ahile, napu, napa, David te ho toh kitepna kasem jal un tunia hin nangma nadamdoh kit ding ahi, ati bangin kagel in. Lhacha che masa ho, Pu Khup Pakai te ho, amin loupa, natohna ho Pakai in phat tin hin adonbut e ti hi imu in, ijeh jong hin avel in loupina Pathen peu hite. Pakai a kipa ding hi. Ipi jeh a kipa ding ham? Tunin jong kho le van hoi vet na hile jan hin jong hahsatah in hin kho iga mang uvin. Tunin aikei chan nikho ahung kile kit in, ni le lha ho jong hung soh in, ti hin iga mang thei un. Achung vuma hiche insung hi Pathen in asuhmil lou jeh dan hi, inneipan jong aseitan, igamsung uva kichate lah a Bachelor of Christian Studies apa jeng jong ning kuma hoikei cha aga chai ahin, aloupi in akidang mong mong jeng in ahije. Abanpina tukum in Kaimuang in hoikei chan ahin chai kit in, i Pathen vang hi akidang ahi. Anulen palen seitan, tahsa chedol, kalsen dol a mithat louna anei in, iding ham tin jong katahsan pouve. Ahinla Pakai in thu asei teng le hilou ding ti ho jong ahithei ahi ti tunin naphotchetna nakimun, avel in loupina Pathen chang hen lang. Hiche chun amaban hinkho jong ahin pui ding ahipeh in ahije. I Pathen u hi Pathen kidang ahije. Thilbol thei ahi je. Agit agao keu ahipoi, atah ahi. Holy Land Tour a che hon tampi asei. Mite ho a vang hi ngaitona asut hin, ngaitona ajih bou. Amen. Huhhingna natopi tah eipe. Hiche teu chun eiton dan bou. Hiche hi eisempa u hi hin, ipen masang a. Naobuang um lam sunga hi. Tuni hin, thil thak in hung bol jong le, ati kei le sahna ho, ati kahna ho a jong, ati kei ta nei hung hin ti, nei hung pui ti, nei hung ti, na nun, upate chun, i lim hi, i mel hi, hoi ti, ka hoi hi e ti a tin, ka hoi hi e, i nun i kan hi, a ka lo ho hi tin, ka hoi hi e, i hi tu, ka pang hi ti, i nun a kan jong hi, ka tei lo na tampi um tin. Hi chun, ka hing hing tin, ka ye tin, ki tel ko ma tin, na leu lai tin, na nun na luk in, na kong na kila in, na luk, luk na na ti ti, hi vang in, na hung pi tin pha hin, ni tang in na kong na hen pi a, na ga pi a, na ti lou, lou na na ti lou ta ti. Hijeh chun tuhin, houbung lamkai khat, Pathen in na tundoh hitan, na nun na kan chon dan ho jong, na chapang chon dan ho chengin, hivangin chapang hijeh in man tamtah, oimo na thei, summo na thei, taimo na thei jong um ahi, hijeh a chu houbung nu le pa te a, na kapa, taimo, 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 ya, taimo, taimo.